A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh yiem se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, za'gengh maaih longx haic nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac caux Giduc juangc jienv benx muoz-doic oc. Mbuo hnangv haaix nor haih caux Giduc juangc jienv fai caux Giduc benx muoz-doic? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv diqv dien taux ndo waac nzuqc lui-houx nyei jauv. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo maaih nzox gu'nguaaz nyei ndie oc fai ga'naaiv, ninh mbuo zoux daaih benx wuom. Se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz naaic kuv jangx duqv daaih yiem hlaax fai gu'nguaaz caux faix nyei nor, mbuo longc naaiv ninh mbuo nyei wuom tengx nzox. Janx maaih maaic oc, hnangv naaic mbuo mingh lorz daaih nzox gu'nguaaz nyei suangx, gu'nguaaz nyei lui-houx, ninh zoux bun gu'nguaaz sin mv sietv lo haaix fai mv cuotv pokc. Gu'nguaaz nyei ga'naaiv domh mienh yaac longc duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, mangc gaax se gorngv mbuo haaix dauh maaih gu'nguaaz siqv, gu'nguaaz faix, mbuo lorz janx nyei naaiv nyungc nzox ga'naaiv benx wuom wuov daaih longc weic mv bun mbuo nyei gu'nguaaz la'guaih butv ndopv nyei baengc oc. Se gorngv gu'nguaaz faix, ninh mbuo nyei sin sietv fai butv pokc daaih nor, mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai, yaac oix zuqc aengx nzaatv ndie nyanc ndie, naaiv za'gengh gauh aqc gauh naanh haic nyei. Hnangv naaic nor, mbuo dongh wuov maaih gu'nguaaz nyei mbuo ganh mangc gaax oc, hnangv haaix nor lorz duqv buatc naaiv nyungc ga'naaiv tengx gu'nguaaz nzox. Fai nyungc baav se gorngv mbuo mv maaih nor, za'gengh mv za'gengh la'hopv nyei ga'naaiv nor, mbuo sorngv wuom naaic mbuo sorngv nzengc nyei oc, sorngv nomv nomv longx nyei, nzengc nyei, niouv nqaai nyei daaih fengx fengx liuz, dorh mingh pui daauh mbuo yaac sortv nzengc nyei oc, sortv nzengc liuz, bun daauh nqaai liuz mbuo manc-manc zorqv mbuo nyei gu'nguaaz nyei ga'naaiv manc-manc mingh laangc jienv oc, daapv jienv, weic mv bun ninh la'guaih guoqv zuqc ga'naaiv-mbung fai wuov la'hopv nyei ga'naaiv, ninh haih zoux bun gu'nguaaz nyiex duqv zuqc baengc oc. Weic zuqc gu'nguaaz naaic faix naaic, ndopv lunx, ninh mbuo nyei sin zaangc naaic mv gaengh maaih ndo waac haih tengx mbuo borngz nyei ga'naaiv nyei. Hnangv naaic tov Ziouv ganh bun mbuo dorh gu'nguaaz yaac buatc gorngv Ziouv nyei en yiem jienv naaic nyei wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Juangc jienv yie zanc lomh nzoih bun nzaanx, bun nzaanx, bun nzaanx, bun nzaanx. Mienh bun nzaanx hnyouv zoux zeqc, nitv faatv nyei. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mienh muoz, bun meih mbuo nzuonx seix maiv baengh orn. Tov Singx Lingh ziux goux jienv meih mbuo mingh, yiem meih ndau Ziouv caux mbuo dongh yiem. Nzaanx lomh nzoih bun nzaanx, nzaanx lomh nzoih bun nzaanx, nzaanx lomh nzoih bun nzaanx, nzaanx lomh nzoih bun nzaanx. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux caux Giduc zoux muoz-doic. Nziex maaih dauh baav mienh oix hnamv taux gorngv, Aav, Ziouv Tin-Hungh fai Zaangc Diex a'hneiv bun mbuo bieqc mingh caux ninh benx juangc biauv mienh fai benx yietc biauv mienh. Naaiv se longx haic nyei. Aengx maaih ziex joux waac zoux bun mbuo kungx jangx taux gorngv, O, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx ninh nyei fu'jueiv, mbuo duqv benx waac duqv njoux nyei mienh. Ninh hnamv mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh a'hneiv haic mbuo. Naaiv yaac za'gengh zien nyei, yaac zeiz nyei. Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, ninh yaac sung jienv buoz, a'hneiv bun sienx kaux ninh nyei mienh daaih caux ninh juangc jienv dorngx yiem, fai bieqc taux ninh nyei guoqv, dongh maaih njang-laangc haic nyei guoqv, yaac benx ndo waac mv maaih youh nzauh, mv zuqc hnangv baamh gen nyei guoqv nor, maaih butv baengc, maaih sic, maaih mienh hnyouv waaic, maaih mienh mba'nziu pien, maaih ziex nyungc jauv zoux bun mbuo oix zuqc nyiemv, zoux bun mbuo zuqc guaax hnyouv. Muoz-doic caux muoz-doic yaac mv horpc jaax, yietc laanh yietc norm hmien. Fu'jueiv yaac haiz kouv oix zuqc jiez sin nziouv mingh doqc sou. Aav dangh butv baengc daaih, yaac oix zuqc aengx mingh baqv ndie, lorz ndie nyanc. Domh mienh yaac haiz nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, dorh gu'nguaaz nyei jauv. Dorng jaa nyei mienh yaac haiz maaih ziex nyungc dongh waac mv horpc mbuo nyei hnyouv. Mv oix nzaeng jaax yaac oix zuqc nzaeng, dorh gu'nguaaz yaac mv dongh hnyouv, zoux gong yaac mv fih hnangv, hnamv nyei jauv yietc laanh yietc nyungc. Aav dangh maaih wuom yiemx, aav dangh maaih ndau-mbaang ndau-biopv, aav dangh maaih biauv mbaang. Baamh gen maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haiz maaih dorngx nzauh, maaih dorngx guaax hnyouv camv. Mv baac yiem tin-dorngh nyei guoqv se mv hnangv baamh gen nyei guoqv. Baamh gen mv gunv meih yiem haaix norm guoqv, yietc norm guoqv da'maaih yietc norm guoqv nyei kouv naanc, yietc norm guoqv da'maaih yietc norm guoqv nyei nzauh. Norm-norm guoqv maaih hungh jaa gunv jienv. Hungh jaa maaih zoux longx, maaih zoux mv horpc, zoux mv taux nyei jauv camv nyei. Mv baac yiem tin-dorngh nyei guoqv, nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Dongh a'jang mbuo saauv jiex daaih nyei yietc zungv kouv naanc, mbuo zungv zuqc maaih. Hnangv naaic zoux bun mbuo kungx jangx taux gorngv, gengh njien-youh haic, taux tin-dorngh njien-youh orn-lorqc, sienx liuz Ziouv za'gengh haih a'hneiv, maaih lamh hnamv dorngx. Mienh muoz-doic aac, zoux bun mbuo la'kuqv mingh gorngv, o, se gorngv mbuo caux Giduc benx muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei domh gorx buangh haaix nyungc liuz, mbuo haih simv duqv ndutv nyei fai? Mbuo benx Ziouv nyei mienh, zien leiz se zeiz aqv. Mbuo caux Giduc juangc jienv benx wuov biauv mienh. Nyungc-nyungc dongh waac Giduc oix duqv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei oix duqv, duqv yuonh nzengc, fih fih hnangv hnangv nyei. Mv baac mv zeiz daan mbuo naaiv hnangv. Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo yietc zungv laengz caux jienv diev kouv weic bun mbuo haih duqv waac yietc liuz nyei njang-laangc. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo mv oix buangh. Ziouv Yesu daaih taux naaiv baamh gen, ninh mv zeiz daaih zipv njang-laangc. Ninh yaac mv zeiz daaih bun mienh fu-sux ninh. Mv baac ninh daaih siev jienv ninh nyei njang-laangc daaih, guangc jienv ninh nyei hatc maaz, guangc jienv ninh zoux Tin-Hungh nyei wuov diuc leiz. Naaiv norm leiz ndongc haaix nyei hlo, ninh laengz guangc jienv daaih, mv funx maengc nyei daaih. Nyungc-nyungc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv, ninh zungv mv funx gorngv naaic jaaix aqv, weic ninh mangc jienv baamh mienh nyei maengc daaih. Zuqc mienh mangc piex ninh, zuqc mienh ki ninh, gorngv doqc ninh, sa'yaev ninh, zoux ziex nyungc nyei dongh waac zoux bun ninh mun, zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh aqc duqv diev, mv baac ninh laengz diev nyei. Ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mv maaih haaix nyungc mengh dauh. Ninh zoux gong lorz nyanc da'hnangv mbuo nor. Taux ziangh hoc ninh oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, ninh yaac laengz diev mun, diev nyaiv. Mienh camv kungx buatc gorngv, naaiv se yietc dauh ga'naaiv waaic, dongh wuov oix zuqc mingh caux janx-zaqc yietc njiec ding jienv wuov jiex mbong. Ninh nyei mengh dauh za'gengh waaic taux ndoqv. Mienh gorngv jaav waac hoic ninh, zoux jaav zorng-zengx hoic ninh, nyungc-nyungc mv benx nyei zorqv maaic bun ninh ndaam jienv, liuz hoic ninh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh taux wuov jiex mbong. Yiem naaic Lomaa nyei hungh baeng yaac zoux doqc ninh, hoic ninh. Mv zeiz kungx longc waac hoic hnyouv nyei jauv, hnamv nyei jauv hnangv, aengx dongz buoz mborqv ninh, fitv ninh, aengx lorz ba'nyaaic daaih ndoh jienv buang jienv ninh m'zing, aengx mbaix ninh nyei hmien, aengx tuiv wuom-nzuih naetv ninh. Ninh benx la'hopv, gamh nziev, yaac benx gamh nziex nyei sic. Mv baac ninh laengz siev, ninh laengz guangc, dongh waac ninh maaih nyei qaqv, ninh mv dorh daaih caux zuiz-mienh borngz. Ninh yaac mv funx gorngv yie maaih hatc maaz, yie haih zoux duqv nyei, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv Ziouv Yesu ganh oix daux gaux tov Zaangc Diex paaiv fin-mienh njiec nor, fin-mienh oix njiec daaih ziangh guanh nyei liuz, tengx jienv ninh nor, mv maaih haaix dauh noic duqv ninh. Mienh kungx buatc ninh benx yietc dauh zaqc baeng. Mienh camv buatc gorngv naaiv se yietc dauh mengh dauh waaic nyei mienh, zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic bun cing gorngv dorng zuangx, bun mienh buatc gorngv naaiv yietc dauh ga'naaiv waaic, zuqc ding jienv zanc jienv ninh yiem wuov taux bun ninh dangx jiex. Naaiv mienh camv jiex jauv nyei mienh, Lomaa baeng, Faa^li^si Mienh, aengx caux ziex guanh mienh buatc nyei jauv se hnangv nor. Maaih mienh zoqc haic dongh waac hiuv duqv gorngv, naaiv dauh Ziouv daaih benx baamh mienh, ninh laengz siev ninh ganh nyei maengc, guangc ninh ganh nyei maengc liuz aeqv, aengx nzuonx mingh taux tin-dorngh. Zoqc haic, mv maaih mienh hiuv taux gorngv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh. Ninh daic se mv zeiz mienh zorqv ninh nyei maengc, naaiv se ninh ganh siev bun mienh zorqv. Se gorngv ninh ganh mv laengz bun mienh zorqv, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh. Aengx maaih ziex dauh kungx gaav laaic zoux gorngv, ninh oix daaih bungx nqoi, mv bun waac Yiutai Mienh zoux Lomaa nyei nouh hnangv. Mv baac gengh zien ninh daaih se weic bungx nqoi yiem lingh wuonh nyei wuov diuc jauv, mv zeiz gorngv naaiv norm sin zaangc. Ziouv daic liuz, ninh nangh daaih liuz ninh aengx faaux taux gu'nguaaic tin-dorngh, yiem jienv Ziouv nyei mbiaauc maengx fai zueiz jienv Ziouv nyei mbiaauc bung. Hnangv naaic ninh yaac heuc mbuo yietc zungv m'jangc m'sieqv lomh nzoih daaih caux ninh juangc jauv yangh, juangc guoqv yiem, juangc biauv yiem. Mv baac ninh heuc nyei mienh ninh mv duqv gorngv, mbuo daaih gan yie nor, mbuo ziouc duqv njien-youh, mbuo ziouc mv zuqc zoux gong kouv, mbuo ziouc mv zuqc butv baengc, mbuo ziouc mv zuqc buangh yiem naaiv baamh gen mienh buangh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou yaac gorngv duqv longx nyei orqc, gorngv taux gorngv, se gorngv Mbuo gan ninh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Tin-dorngh Diex se hnangv haaix nor? Tin-dorngh Diex oix dongh wuov ei ninh za'eix zoux wuov dauh. Ziouv ganh yaac gorngv haaix dauh ei jienv zoux, wuov dauh ziouc benx ninh nyei muoz-doic, benx ninh nyei cien-ceqv. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Siev mbuo ganh. Mbuo ganh naaic se mbuo nyei eix, mbuo oix nyei jauv, mbuo nyei njien-youh, mbuo nyei a'hneiv. Mbuo guangc aqv. Liuz mbuo laengz, mv zeiz gorngv guangc liuz gaux aqv, oix zuqc aengx ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Ndaam jienv ziepc nzaangc jaax liuz, gan jienv ninh mingh. Mv zeiz kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. Mv zeiz heuc mv heuc nyei njien-njien youh-youh baaux jienv nzung mingh, daav jienv ba'juonh dauv mingh. Njien-youh nyei oix tiux tiux, oix zueiz zueiz, oix nziaauc nziaauc. Ging-Sou gorngv oix zuqc siev ganh. Liuz aeqv, ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv ninh mingh. Hnangv naaic se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei muoz-doic caux ninh juangc biauv mienh, dongh wuov Ziouv buangh nyei, mbuo yaac oix zuqc buangh. Mbuo buangh mv haih ndongc ninh. Nziex maaih norm baav dorngx, norm baav guoqv dongh wuov hungh jaa mv bungx nqoi, mbuo zuqc buangh ziex dauh muoz-doic za'gengh buangh. Mv baac mbuo nyei zingh nyeic za'gengh camv. Ziouc gorngv haaix dauh laaix ninh nyei mbuox, laaix muangx ninh nyei waac, laaix ei ninh eix zoux liuz aeqv, oix zuqc buangh mv deix sic. Ziouv gorngv zingh nyeic zungv zuov jienv ninh mbuo. Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic zuov jienv mbuo. Mbuo zuqc siouc kouv nyei mienh, mbuo zuqc hungh jaa zoux hoic nyei mienh, maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo mingh zorqv. Ih zanc yiem ndaamv-jauv, mbuo nyei jauv nziex benx kamx-mbaang, benx mbaengx, benx wuom-baamh ndorngh, wuom-baamh ndaetv, fai benx jauv-mbung, fai benx ndau wuov lomh mbiorqc nyei jauv, ndaamv-jauv maaih nqimv buangv nzengc. Mbuo zuqc diev kouv. Mbuo yiem seix zaangc maaih deix mbuo borngz nyei jauv benx mbuo nyei wuonh baengc. Maaih deix benx mbuo maaih nyei yiem laamz nyei jauv, naanh nyei mv ndongc mienh kouv, naanh nyei mv ndongc mienh njien-youh fai mv hnangv nyiec nyei mienh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ziepc nzaangc jaax. Gorqv-mienh oix zuqc ndaam gorqv-mienh nyei buonc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, maaih gorqv-mienh nyei jauv, maaih gorqv-mienh nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc goux, oix zuqc liuc leiz. Se gorngv haaix dauh zoux ei Ziouv nyei eix, wuov dauh se caux Giduc benx muoz-doic. Ziouv gorngv haaix dauh ei jienv Ging-Sou zoux, wuov dauh caux ninh benx muoz-doic. Dongh ninh nyei maa caux ninh youx, ninh muoc mbuo daaih lorz ninh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv se mv zeiz gorngv, o, Ziouv Yesu naaic ninh mv hnamv ninh nyei maa, mv hnamv ninh nyei muoz-doic se mv zeiz. Mv baac Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv zeiz daan ninh nyei domh mienh diex maac hnangv caux ninh benx muoz-doic. Haaix dauh dongh waac ei Ging-Sou nyei waac zoux, muangx Ziouv nyei waac, wuov dauh yaac benx caux ninh benx muoz-doic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei Ging-Sou, da'faanh haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix, mbuo mv zoux, mbuo yaac mv hnamv taux. Naaiv se weic mbuo muangx ninh, mv zeiz ei mbuo ganh nyei aapv eix. Se gorngv ei mbuo ganh nyei aapv eix nor, mbuo ziouc hec duqv zoux ziex nyungc dongh waac ih zanc mbuo haiz njien-youh, mbuo haiz horpc hnyouv. Mv baac lauh mingh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv hoic mbuo kouv haic. Beiv hnangv maaih deix mienh gorngv, ov, la'baaih hnoi mbuo mingh lorz diuv hopv, mbuo mingh ndouv zinh, mbuo mingh ndouv paaix, mbuo mingh zoux henh mbienx, zoux pa'li pa'laaix nyei, njien-youh mv zuqc mingh zueiz jienv waac leiz-baaix tangh mingh muangx mienh gorngv. Ih zanc meih njien-youh nyei, mv baac se gorngv meih zoux douc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc zungv maaih gong-zinh, maaih jaax-zinh dongh waac mbuo oix zuqc ndortv. Meih ginv haaix nyungc, meih ziouc duqv wuov nyungc. Meih oix caux haaix dauh zoux muoz-doic, mbuo zoux nyei sic, mbuo buangh nyei jauv leih mv go. Da'hnangv mbuo juangc biauv mienh, mbuo lomh nzoih nyei muoz-doic, juangc biauv nyei mienh naaic, domh mienh zouv haaix nyungc, mbuo daaih lomh nzoih nyanc wuov nyungc. Domh mienh zouv duqv donx lai-jaaix im nyei, mbuo daaih zuqc juangc jienv nyanc donx lai-jaaix. Domh mienh caauv duqv caeng lai daaih kuv nyei, ndaang nyei, mbuo yaac juangc jienv nyanc. Juangc biauv mienh buangh nyei sic, nyanc nyei ga'naaiv, longc nyei ga'naaiv, leih maiv go daaih dongh wuov. Hnangv naaic nor mbuo caux Giduc benx muoz-doic se mbuo oix zuqc jangx taux i nyungc. Da'yietv se mbuo nyei njien-youh, yietc liuz nyei maengc, Ziouv mbenc zingh nyeic bun mbuo, aengx caux jienv biaux ndutv nzengc hiuang orqv nyei hatc maaz, aengx maaih ziex nyungc dongh waac Ziouv tengx mbuo. Mv baac aengx maaih yietc diuc mbuo mv dungx la'kuqv nyei se, mbuo mv zeiz kungx maaih deix jauv hnangv. Mbuo yaac zuqc buangh dongh ga'nyiec nyei mienh buangh nyei jauv. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mienh buangh nyei mbuo yaac zuqc buangh. Mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc zoux gong lorz nyanc. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mienh mv bieqc hnyouv mbuo. Mbuo yaac maaih ziangh hoc dongh waac zoux dorngc sic. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc mienh, maaih ziangh hoc mienh zoux dorngc mbuo. Naaiv se benx pou-tong nyei sic. Ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo zoux gong yungz maengc, naaiv se dauh dauh mienh oix zuqc zoux nyei jauv. Liuz nziex mbuo maaih nyungc baav oix zuqc aengx buangh gauh hniev deix naaic fai? Mv hiuv, mv baac se gorngv Ziouv nqoi nzuih bun mbuo buangh, Ziouv yaac maaih za'eix njoux mbuo cuotv. Mbuo kungx bungx hnyouv ninh, hiuv duqv gorngv dongh mv diuh jauv Ziouv Yesu yangh jiex mi'aqv. Mbuo aengx gan jienv nqaang mingh. Mbuo mv zeiz borngz jauv wuov dauh mienh, mbuo mv zuqc buangh ndongc ninh, mv baac mbuo yaac daaih zuqc buangh deix baav. Mbuo yaac mv zuqc tuix bouc, mbuo buangh nyei nyungc-nyungc zungv haih liouh benx zingh nyeic. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc jorm hnyouv, mbuo mv dungx hnyouv namx. Buangh nyei jauv jangx jienv yietc liuz buangh. Mv gunv longx nyei, ciouv nyei, meih oix nyei caux meih mv oix nyei, mbuo daaih fih hnangv oix zuqc buangh. Mv baac sic ninh mv yietc liuz hnangv nor yiem. Sic ninh maaih daaih yaac maaih mingh, yiem lauh fai yiem mv lauh, ninh hnangv yietc liuz yiem. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh bun mbuo maaih naaiv nyungc leiz, maaih leiz caux ninh duqv nzipc nyungc-nyungc nyei siou-setv, zinh zoih caux zingh nyeic. Weic naaiv ninh mbuo buangh nyei jauv zungv faaux duqv gorngv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo dorh mbuo ih zanc buangh nyei jauv mingh beiv taux yietc liuz nyei njang-laangc, naaiv za'gengh beiv mv duqv yietc dangh. Mbuo yietv mangc liuz Ziouv mbenc bun mbuo nyei domh njang-laangc, daaux nqaang daaih mangc mbuo buangh nyei sic, ziouc haiz faix-fiuv mi'aqv. Hnangv maaih deix mbuo yiem zuqc njien-youh nyei dorngx, hungh jaa bungx nqoi mbuo, mbuo oix gapv zunv koi wuic, mbuo oix gapv zunv baaux nzung, mborqv lorh nzox qom qau nyei, mv maaih haaix dauh daaih zoux hoic mbuo. Mv baac mbuo buangh deix baav muoz-doic gorngv waac ging borqc mbuo, fai ki mbuo, fai nzunc baav mbuo ganh nyei hmuangv doic mv hnoi nor, fai nzunc baav mbuo haiz caa zuqc ziex nyungc jauv mv mbienc, mbuo haiz naaiv kouv haic aqv. Mv baac mbuo mingh muangx taux mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo yiem zuqc ndau waac hungh jaa jienv nyei deic-bung. Hungh jaa mv bun leiz ninh mbuo gapv zunv, mv bun leiz ninh mbuo juangc yiem, juangc ceng Ziouv. Oix zoux haaix nyungc zuqc bun hungh jaa hiuv, hungh jaa zuqc daaih mangc jienv. Maaih deix hungh jaa zorqv mingh wuonx loh, mv zeiz kungx wuonx jienv loh, maaih deix aengx aapv ninh mbuo zoux gong, aapv ninh mbuo fioux la'hopv nyei ga'naaiv, longc buoz horv, longc buoz ndamv, fai mv duqv nyanc benx. Mbuo yietv haiz liuz nor, mbuo ziouc haiz mbuo ganh nyei naaic gengh diqv dien hnangv, diqv dien gaaih hnangv, gaaih benx fai fitv gau mv fiongc aqv, mv faaux duqv gorngv aqv. Hnangv nor oc, se gorngv mbuo kungx mangc jienv mbuo buangh nyei sic, mbuo ziouc haiz mbuo ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv nyei mv mbienc, ndongc naaiv nyei naanh. Mv baac dangh mbuo mingh mangc taux ganh bung mienh, buatc ninh mbuo buangh nyei aengx gauh kouv mbuo, zoux bun mbuo zuqc haiz siang-nyeiv nyei. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mv maaih haaix nyungc baeqc baeqc zoux liuz baac mi'aqv. Nyungc-nyungc zungv maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo oc. meih oix duqv haaix nyungc zingh nyeic mbuo naaiv hnangv. Mv baac yiem Ziouv nyei guoqv fai benx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei naamh nyouz, Ging-Sou gorngv mbuox duqv mbuo mengh nyei gorngv, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei zungv funx benx zingh nyeic nzengc. Faix-fiuv sic mbuo zungv funx yietc aax, zungv faaux duqv funx nyei ga'naaiv. Mv baac Ziouv gorngv ninh liouh jienv zingh nyeic mbuo nyei. Yietc zaanv wuom ninh zungv funx benx zingh nyeic. Hnangv naaic dongh mbuo tengx mienh, mbuo maaih hnyouv jangx taux mienh, daux gaux weic mienh, mingh zunh kuv fienx, mingh tengx jiu-baang, mingh borng mienh, ziex nyungc naaiv, zingh nyeic mv gauh hlo fai? Zingh nyeic gauh hlo zeiz nyei orqc. Hnangv naaic naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv mbuo yiem deix yietc zungv zeqc naanc gu'nyuoz, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Naaiv se benx hnangv jangx mbuo yiem seix zaangc zuqc kauv nyei jauv, se diqv dien hnangv mv camv. Dauh dauh mienh oix zuqc kauv nyei. Nyienc nyei zienh ninh mv laengz gorngv bun haaix nyungc zingh nyeic, mv baac mbuo nyei Ziouv ninh laengz ziangx gorngv ninh oix bun zingh nyeic mbuo. Hnangv naaic mbuo oix duqv haaix nyungc mbuo gunv zoux. Mienh buatc mv buatc mv benx haaix nyungc, mbuo zoux jienv mingh, weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex, dongh m'zing mangc mv buatc wuov dauh, ninh mangc duqv buatc mbuo. Ninh hiuv duqv meih zoux nyei sic, yaac hiuv duqv meih hnamv nyei jauv. Mv gunv domh sic fai fiuv-sic, ninh zungv mangc jienv. Ninh mangc mbuo mouz laanh mienh se hnangv mbuo yiem gu'nguaaic biauv-ngorh mangc njiec ga'ndiev. Mv zeiz gorngv lungh maanz-hmuangx fai lungh muonz zanc, hnangv lungh hnoi fai lungh aanx nyei ziangh hoc. Doix ziangv nyei lungh aanx wuov norm hoc ninh mangc nyungc-nyungc dorng yaangh nzengc. Nyungc-nyungc zungv koi nqoi nzengc taan jienv yiem ninh nza'hmien. Hnangv naaic mbuo a'hneiv dongh mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, duqv caux ninh zoux muoz-doic. Mbuo buangh nyei jauv mbuo a'hneiv njien-youh, mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc haih siou jienv benx jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.